Comhairleoir agus bhuair gead fáilte ag Nuacht TG4. Tá breis as 8 duine bailí gCill a bportach in deinsceart Chontae na Gaillimhe áit bhfuil móin á bainte go mí leacht fanóna. Tá an bportach atá gCill a Baile Chill Íomair ag gantar special tá Cmhlr agus rá réid tá sé an dlí móna bainte. De dúna se cainte bainú móin go mí leach ag bportach eile secondé. Láir balbeg len ar dúsgóir Thomas Móin faoin bhfuil siúl an bportach in deinsceart Chontae na Gaillimhe. Well, timppla ceithreach logan maidin na chuig inal bainte móna isteach an bportach antá tá nace Cmhlr Mairéad in deinsceart Chontae na Galway. Tá an tinal ag baintan sa go fóil agus fé mar atá le fiscintan sa leistíardum tá lucht taobh, lucht bainte na móna antá agus iad san a dúirdigh an bhóin a bhaint chomá. Tar siad go bhfuil cad tradiisiúnta go héin an bhóin a bhaint antá agus go ráidir á baint le blianta ann. I measc an lucht taobh atá ansá tá an Comhairleoir Sinn Féin Mairéad Farrell agus lóras lethe tamalaín garó hin. Tá man seo neoch an takeíocht a Hispáins go na bantrí móna tá seo tá gur móna bhain stóibh féin don núsa chéin. Tá siad a brisin lí. Well, ceap muid go bhfuil sé tábhachtach go moch an ceart ag daingne móna bhain stóibh féin. Well, sí seán dar a bportach le seachtain bportach atá cosanta mar cheantar speisialta Cmhlr atá bainte ag lucht bainte móna agus cés go bhfuil an rialtas ag gafráil cútaimh agus sláthar móna de friúil do lucht bainte móna. Is léir nach bhfuil siad sásta in áit an áirithe leis agus go leanan an chunspóid go fóil. Tá na Gardaí troise bheithansá agus maid an televís páiscanna agus bhí ghúlra ach go fóil tar a dí sí cháintansa agus an bhóin a bhain go fóil ar a bportach. Thomas Móin sin Baile Chill Íomair in deinsceart Chontae na Gaillimhe. Tá deireadh a chur ag lucht chrochtas a rank leis an stail cibhíor siúlach go le gá lá. An bégin go ráinéir beag nach tríocha eitilt I seach agus amachchas éirí na chud ar cealainne agus cuireas go phleananaí taiisiil na mílte duine